Alright, men les amis, j'espère que vous allez bien, vos parents, vos amis, tout le monde se porte très bien. On rend gloire au Dieu Tout-Puissant. Aujourd'hui, on va réagir à Booba qui dévoile un plagiat de Gims, les amis, sur le morceau Terminal 2F feat. Dadju. Je ne savais même pas qu'il avait sorti un nouveau son avec Dadju. I don't know. Mais ils disent what ils disent, bro. On va voir qu'est-ce qu'il nous a encore foutu, ce meilleur rappeur français. Mais ce n'est pas fini. On va aussi réagir à Booba qui se moque de Zola, qui est parti en garde à vue, les amis, en GAV. We gon' see, man. N'oubliez pas de vous abonner, de partager, de liker. On est ensemble, les amis. On n'est pas loin des 100 000 abonnés, les amis. Let's go. Booba dévoile une vérité sur le dernier morceau, featuring entre Gims et Dadju, sous le nom de Terminal. Les frères Gims et Dadju reviennent avec un morceau single, Terminal de F, qui s'annonce comme le hit de l'été. Ce morceau produit par Bugatti Beats célèbre à la fois le romantisme et le luxe tout en mettant en avant la beauté de la Corse. Son rival Booba n'a pas manqué cette occasion pour dévoiler une plagiat concernant le dernier morceau avec Dadju, Terminal. En effet, Cop, il a publié la vraie chanson avec le même rythme et la mélodie utilisée. Nommé fanatique sensuel, Booba écrit dessous la publication, le plus grand rappeur français de l'histoire. Ce soir, j'atterris, je quitte le terminal. Regardez l'eau sensual, ella tiene una foto mía. C'est trop facile. Oh là, Gims, le meilleur rappeur français. Quel manque de créativité. J'abuse. I swear to God, bro. Mais plus sincèrement, je ne sais pas pourquoi il a fait ça. Ça, c'est le plus grand plagiat de l'histoire. Peut-être qu'il connaît les artistes qui ont sorti cette chanson et peut-être qu'il a demandé la permission d'utiliser le son du background, les amis. Peut-être parce qu'il est le meilleur rappeur français et il a des relations un peu partout. Il a déjà dîné avec Bill Gates et tout ça. Donc, peut-être qu'il a les droits d'auteur. I swear to God, bro. Peut-être qu'il a tout ça. Qui sait? Donc, on ne peut pas parler de plagiat. Mais, connaissant Gims, je ne pense pas. Parce que les vrais auteurs de la chanson, je pense que ce sont des Colombiens. Je pense. Je ne suis pas si sûr. Donc, je vois mal comment Gims a pu avoir les droits d'auteur de cette chanson. Je vois mal. Sincèrement, dites-moi. Peut-être que je me trompe, mais I don't know. Je ne sais pas. Maintenant, on va voir pourquoi Zola est parti en garde à vue. We gon' see, bro. Booba se moque de Zola et lui envoie un message après son GAV. D'après les informations qui circulent, ce jeudi 29 août, Zola a été placé en GAV après avoir refusé d'obtempérer. Mais aussi, il n'était même pas sain d'esprit. S'il a connu dernièrement le succès avec son album en commun avec Kobalade, Zola a encore connu trop de critiques. En attendant son prochain opus en solo, Zola il a enchaîné les dates de festivals et de showcase durant tout cet été. Alors, après le succès qu'il a réalisé cette année, le moins que l'on puisse dire, c'est qu'il est fier de sa carrière. D'ailleurs, il a récemment partagé une ancienne photo de classe où il a été l'un des seuls garçons. Zola il a dit « là si je finis SDF sous un pont, ça les aurait régalés. Allez tout manger des pots à l'eau maintenant. » Mais après il semblerait qu'il soit allé un peu trop loin en faisant fi de la loi. De son côté, le DUC comme plusieurs fois, il n'a pas hésité de rajouter une couche concernant le jeune rappeur. Il a dit « La définition du bon sans casier, qui rêve de street crédibilité, phare éteint. Koba va pas payer la caution les 200 à sec. Pour ne pas finir comme Zola, utilisez ça. Roulez doucement, mettez votre ceinture et allumez vos phares. » Oh là, les amis. Le policier de Miami, peut-être que c'est lui-même qui l'a arrêté. Parce que Zola, il va souvent aux États-Unis. Donc, peut-être que le duc, le policier de Miami, l'a arrêté là-bas. Qui sait? Mais plus sincèrement, comme je vous le dis à chaque fois, c'est vrai que Booba, on sait que c'est le plus grand clasheur en France. On peut le dire, les amis. Niveau rappeur, c'est lui. Ça, on le sait. Il raconte des conneries des fois. Mais la plupart du temps, il sort toujours la vérité. Comme il l'a dit,
Zola, il n'a pas de casier judiciaire à Dono. Je ne sais pas, mais c'est lui qui a dit ça. Mais il rêve de la street crédibilité. Et ça, c'est vrai. On peut le dire, les amis. I'm not gonna lie to you, bro. Je pense que toute personne qui pense correctement peut sortir cette vérité. Refus d'obtempérer, nanani, nanana, comment, mais il pense qu'il est aux États-Unis. Sauf qu'aux États-Unis, les gens qui font ça, ils sont vraiment sortis de ça. C'est-à-dire qu'ils faisaient ça avant de peut-être être rappeur ou nanani, connu, nanani, nanana. C'est vrai qu'aux États-Unis, il y a certaines personnes qui font la même chose. La street crédibilité. Il y a certains artistes ou certaines personnes qui sont connues qui font la même chose. Regardez comment il s'appelle le basketteur là. J'ai oublié son nom, mais je pense que vous le connaissez tous parce que c'est un très bon basketteur. Il est vraiment très bon. Il a signé un contrat, je pense, à 200 millions ou 300 millions, un truc comme ça, pour 5 ans. Il est vraiment bon. Je pense qu'il a juste 22 ou 23 ans. Au lieu de jouer au basket, de se concentrer, il a fait 2 lives Instagram où il sortait son arme et tout ça, nanani, nanana. On l'a banni. Premièrement, il a fait ça. Il a dit, ouais, je ne ferai plus ça. Deuxièmement, quand il a fait ça, la NBA, il faut pas trop rigoler là-bas. Parce que chaque année, il y a 50 joueurs qui sortent et 50 joueurs qui entrent, si je ne me trompe pas. Donc, faut pas trop jouer à la comédie. Mais je pense que là, maintenant, il est revenu, si je ne me trompe pas. Ja Morant. Voilà, les amis. Donc, je ne sais pas ce que Zola, il veut nous montrer, mais he need to wake up, bro. Comme il parle anglais, je vais lui parler anglais. Il doit se ressaisir, putain de bordel. Alright, man, les amis, dites-moi ce que vous en pensez en commentaire. We keep walking, bro. Life is life.